Joran pasir yang keren banget ya, ini teleskopik ya teman-teman ya, untuk risetnya bisa kamu turun naikkan ya, dan ini nanti dikuncinya seperti ini. Kamu yang suka mancing di pinggir laut atau mungkin yang suka mancing di bagan terapung ya, ini actionnya medium kaku, terjangkau, banyak pilihan ukurannya ya. Nanti di setiap pembeliannya kamu dapat pasak seperti ini, tapi ini tidak include dengan reelnya ya. Saya hanya menunjukkan kalau ini bisa masang reel dengan seri besar ya. Ini bisa kamu turun naikkan, kemudian nanti dapat pasak seperti ini. Kemudian ini bisa kamu masukkan dan ini membuatmu bisa ngelempar umpan jauh ya, karena ini panjang dan ini juga variasi ukurannya juga banyak ya.